Нохчийчуьра Энхишкара вахархо Сосланбеков Шемал вийна Украинерчу тӀамехь. Дийцарехь, тӀемаш боьлхучу меттиге бертаза вахийтинера иза кадыровхоша лачкъийначул тӀаьхьа. Оппозицин «Нохчийн Ӏадат» боламо хаам барехь, Сосланбеков психотропан молханаш муьйлуш ву аьлла бехке вина. Цунна ультиматум хӀоттийнера: я Украине воьду хьо, я шаьш дуьхьал доккхучу гӀуллакхана тӀехула набахте воьду аьлла. Сосланбеков кхалхар официалехь тӀечӀагӀдина дац. Украине хьийсо контрактхой вовшахтухучу пункташкахь Кавказ.Реалиги дӀахьедира, бертаза а доцуш, шайн лаамехь баха лууш бен шаьш дӀаоьцуш бац аьлла. «Ӏадат» боламан векало Янгулбаев ИбрахӀима хаам бира редакцига, махкара бертаза хьийсинчу бахархойх хьалхара ву Сосланбеков юкъараллина кхелхина хиларх гӀараваьллачех аьлла. Нохчийчохь дуккха а божарий лечкъо болабелла масех кӀира а ду бохуш дуьххьара дац бакъонашларъярхоша хаам бен. «Вай» фондан юкъаралло дӀахьедира, Украинерчу тӀаме хьовсорах кӀелхьарбийла гӀертачу Нохчийчуьрчу бахархоша бен кхайкхамаш алсамбовларх. Нуьцкъаша тӀемашка хьежийначарлахь хаабелира Кадыровн критике гергара нах, бехкала бахана даржахой, ницкъахой. Нохчийчуьра лаамхой олучеран могӀарш бехкзуламан гӀуллакхашна дуьхьал догӀур ду бохуш, шантаж туьзна а ца Ӏа. Стигалкъекъа бутт бовш хиира тӀаме хьийсинчарлахь даккхий зуламаш дарна кхел йина нах хиларх, иштта чохь яккха тоьхна хан чекхъялаза берш цхьаьна буйла. «Можем объяснить» гӀирсан хаамашца мел лахара 101-нан криминалан хилларг тахане а ю. Къаьсттина царлахь уггар даьржина зуламаш талораш дар, курхалш лелор, бакъо йоцу герз, корта бахо молханаш лелор хилар. Оццу юкъанна республикерчу нохчашлахь лаамхой олуш вовшахтохарца хало ю бохуш дийцира Кавказ.Реалица хиллачу къамелехь бакъонашларъярхочо Янгулбаев Абубакара. ХӀора дийнахь Украинерчу тӀаме 200 керла тӀемало хьажор ву аьлла дош делла регионан куьйгалхо Кадыров Рамзан уьш кхечу Оьрсийчоьнан регионашкахь, СНГ-хь лоьхучу хьоле ваьлла. Янгулбаевн хаамашца, ахчанах тӀом бан луу нохчий зазадоккху оханан бетташкахь дӀабахана Украине. ХӀинца лаамхойн могӀарш дуза атта дац, даккхий ахчанаш лур ду бахахь а. Украинан дозан тӀехь тӀом боьдучу заманчохь вийна Нохчийчуьра мел лахара 125 стаг. Иза консервативан ларашкара кхаьчна лахара терахь ду, хаам бина Оьрсийчохь дӀайохийначу бакъонашларъяран «Мемориал» центран тобано. Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера бахархошлахь тӀамехь кхелхинчеран шен тептар гулдеш ю Кавказ.Реалии. Карарчу хенахь Нохчийчуьра вийначу 115 эскархочун цӀераш билгалъяккха аьтто белира редакцина.